Non so se sono pazio, se sono abbrosio Per cazzo siamo a Venezia Ahah, siamo qua! Cosa sono qui? Ma ne ho tre vicini Siamo qui, qui, qui Ma è vero, sono tutti e tre vicini Ah, a Fabrizio, a Fritz Eh, Fritzi, mi sa che ci saluta Eh, però dovrei andarmene io da qua, perché sono sempre qui Eh, sì, li do Ciao, Fabri Premi quella barra spaziatrice E spazia Non spazia Niente, ha preso il tempo, eh Faccio la cazzata La mina! La mina! Lo sto facendo Eh, non ho fatto! Eh, l'ho fatto! Eh, addio, per servire Bellissimo Cade, cade! Cade quella la No, fammelo vedere Ciao, corvo Ma dai Ma già però è stata così Vai Aiaaa Hai scelto lui Cado liquid Questa volta tocca a lui Eccoti qui Eh sì Ma mia zoom Perché è così zoomato? Ma Johnny Omlet Come sono qui Come hai fatto una palla? Sei qui Sei ugommoso Tu sei ditto sei Allora Dai Che fastidio che mi dai Moro Va bene Scusate Un cappellino Ecco Sono già il cappellino E così lo fai volare giù Occhio No, non lo fa volare giù Ehm La mina fa meno asfalto credo Non Però è sufficiente No, spera si salva Aiaaa Che cosiddetta che ha dato Ha raschiato tutto il culo Tocca a me Allora Eh scusi Non ti consiglio la matta comunque No Potreste avere uno in culo incredibile Allora il trucco è Far saltare jumpy e farlo finire sulla mina sotto Non succederà mai Eh ma no Secondo me fai saltare jumpy che finisce giù ciciondolo Che lo butta giù e finisce nella mina Sì sì Guarda Quasi Perfetto Però la faccia terrorizzata Cacchia morto Madonna La proata E stavolta però Guarda Jezar Jezar mi buchi lì Per favore Per favore Ma guarda te che facciamo questo cacchio di jetpack Io lo buchiamo un giorno di questo Io lo buco Sì sì Ma dai Ce l'ha diso Esplosa subito Ma ciao sono Zuppa di Zuppe Mamma mia Corchia Corchia Vabbè Questa qui Tra l'altro c'è Guarda C'è una pistola Voglio vedere quella pistola Doppia cassa Doppia cassa Doppia cassa Non ci riesce a usare tutto il jetpack Dove vai? Non serve però Non serve Dove è stato solo la bellezza? Sì Nooo Sei veramente uno schifoso Minchia che noia Stronzi Stronzi Non mi avrete mai Tocca a sfintere Grazie Grazie dammi una mano scrotto Dammi una mano nello scrotto Ah Perché vieni da me Perché si C'è l'unico lì Ma che fastidio Non riesco Qui ci sono due con due mine Eh vedi Ti ci butto addosso Esatto Ho sbagliato Due Ma che brutta idea Ehhh Eccolo Ma dai Per me Per un tiro che non doveva esserci No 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 Dai perché Ho visto 97 3 di vita 3 di vita Guarda Columbra È come quando ti chiamano a interrogare Esatto Che i ravanni nello zaino Interroghiamo Aspetta come ho fatto I ravanni nello zaino Cercando Narnia Guarda te l'accendo qua Ah Tutto bruciato Che gas Che gas Che gas Se tu hai fatto questo No vabbè No vabbè E ti fai rispondosso Che mare Guarda che lo apro forse Mamma mia Sì E' caduto un water Eccolo Eccolo Marco bravissimo a morire Amore Ehhh Sono Arrow Va bene Allora vedrai Attenzione Danilo Sbinnari Copi interno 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 Ah Mi dava fastidio Scusa Se vuoi tu Mi dava fastidio se parelli C'era quel Pirulo lì Che rubava un po' Ma ora non ha preso la cassa Ha già preso la cassa Ah vedi chi c'è qua Chi c'è chi c'è Non c'è nessuno C'è una pistola vai via C'è anche una cassa lì vicino Che potrebbe sblob Niente ma in sta partita Moro ti spacco la faccia io Ahhhh Così eh Guarda Guarda Marco No no ma cosi No Scherzo del monitor Mi ha burlato Mi ha burlato Adesso vedi quel foco Mamma mia che volo Ehhh Canestro Canederli Ma no Michael Puss Adesso però tocca a me Tutti siamo morti per mano tua Tranne vedi un po' Proprio Liezzar che ha deciso di farla finita da solo Eh vabbè C'è In effetti si Tu Guarda cosa faccio A lui Ehhh Mamma mia Ehhh Ma incredibile Ma nooo Ma nooo Perché lui e Esperito devono avere il culo ruvido Ma vabbè C'è spento mai fosso Ho la carta vetrata alla 60 Ma si Ma c'è una boccetta di veleno Lo rompi Liezzar Voglio vedere cosa succede Dov'è? Sotto lì Non c'è nessuno Ma vabbè ma voglio vedere cosa accade Ho chiamato l'aiuto del pub Il commercialista Fa bene Dove va dove va Ah vedi Ma tutti e due Perché ti sei messo vicino a zuppa di culo Questa è Carca putzana Non dovevi moro Pistola Eeeeee Ci sparano Ah ho sparato veramente Eh si Ma io farei una cosa allora Vediamo Appena trovo Che questo lavoro qui devo fare Ma è a me E lo sapevo Perché sei in alto Quanti tu possono Mamma mia Fortuna c'hai dell'invento 5555 hit Ecco E con questa Una faccia di merda Fortesemente spingi la signorina Che mi dà fastidio Sì un attimo che Quanto svegli Velocissimo Vai più adagio lì eh Te gli mando Capito Ma ora che affoga prima eh Una signora anziana Ma non c'ha più i polmoni Andondilo Andondilo Torno indietro Torno indietro Ti ha tolto Lei dal buco Ehm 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 Edite che idea Che idea del camion Che idea del camion Non scontano mai Vecchie Vecchie Emo come sali Ehm Jetpack per forza Vai Dai colpiate lag Tutto alla fine di Liebber Che ha fatto la coglionata Ma Zuppa Uuuuuh Ehm Ma Zuppa no Proteggimi Anche io l'ha preso tutto E niente Anche sto giro guarda Eh sì Addio Zuppa Ci avevo quasi creduto Ancora che telefona Ma cosa fai? Ma ci sei tu sopra Ecco Ci sei tu sopra? Cosa voleva dire? Eh perché Pensavo tirassi il missile Ma vedi te Cosa cosa fai? Al me ti tiri una gran mazzata Nel capocollo E basta Dici Guarda eh Ti faccio vedere ora Fammela vedere Ti sei strappato i pantaloni Adesso tirerò un pisellino Che arriverà direttamente in testa corvo Puoi vedere? Va bene Intanto gli other Perceverà Ah Qua si è spostato E però ha fatto caca Caca? Ha fatto un peto Mamma mia Mamma mia Che cammino Mi sono cagato anch'io Guarda Pina si è messa l'ombrello Ma non è possibile Ma dai Non è possibile Ma dai Ma dai Ma che è possibile Il culo come il cemento qui eh Non è possibile Non è possibile Jedard te lo puoi suicidare Va bene Non è possibile Non è possibile Ma mi cade nella testa No Io sono venuto a poter Io sono venuto a poter E' impazzissimo Indicando Adesso devo fare velocissimo Dov'è mister la ricerca Mister la ricerca Mister la ricerca Non lo trovo All'inizio All'inizio Aaaaaah L'altro all'inizio Cosa Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero Ma basta il jetpack anche quando non serve Guarda come developpa giù eh Allora Allora All'inizio Ho detto che devo suicidarlo Ma non da solo Ma siii Addio Ma siii Bombassaker Ma Dov'è andata? Adesso mi schiaccia contro la parete E lui sopravvive Ma dai ti sei salvato Che culo Eh ho capito Ho avuto un po' di karma Lasciamelo Voglio vedere cosa serve Quella fase Ehm mamma mia quanto succede Ma dai Adesso tutti contro di me Io sarò il primo a morire Eh si Ma penso sempre così con te Non ci arriva Guarda che non ci arriva Non ci arriva No Che culo Quanto ha scavato Che culo Eh Adesso ti tocca salire su però Se no muori da solo fra un po' Se non ti sfido ragazzi Cioè muori di solitudine per quello Addirittura Donkey Kong Lancia scavato Ma chi è schifoso Guarda lì E non hai fatto niente Non è che abbia fatto sto cranky No Niente Ma è adesso Aia Con che forza Che poi in realtà perché l'ho fatto Stavi così bene Esatto Torno giù No Doiffi ं Que e O E s Fadelle Ah giustamente, ci sta, ci sta Adesso è tutto molto più... Eeeh... Chiaro, è limpido... Continuo a non meritarmelo comunque Che è questa storia erotica? Aiaaa Ma è liquidissimo Dov'è andato? Ma dai! Dov'è? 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 Non finnerà mai più! Dov'è? Quanto? Non è possibile, dai Dove finisci una mech? Adesso io vi tiro un asino di cemento in testa Che non farà niente probabilmente E' un andato Aia Marco! Marco! Ho vinto! E mi sa che ha vinto il Marco Ho vinto finalmente dopo sei... Era un anno che non vincevo probabilmente Però lì mi stavano a mettere il mio classico Era un anno che non vincevo su World A lasciare fare le cose Grande arrow Ho arratto finalmente La classifica Sempre io Ci tira alcuno Ma... Numero di vermi amici uccisi due Vabbè Grazie.